Sen şimdi saçın bozulur diye suya da sokmazsın kafanı. Allah Allah. Evet. Gel. Ay. Lale. Ay benim başım. Ah. Ay bebeğime bir şey oldu kesin. Bebeğine bir şey oldu. Ay çok kötü. Yardım edin. Çok kötü. Bir şey olmayacak. Ay çok canım yandı. Çok canım yandı. Ne bu şimdi? Senin bana yaptığın şakanın rövanşı. Aynı şey mi? Sana bir şey olacak diye korktum. Ay beni de düşünürmüş. Düşüneceğim tabii. Sen benim bebeğimi taşıyorsun. Ha sadece bebek için yani. Tamam, sadece o yüzden değil. Şaka yaptım. Efendim? Şaka yaptım. Şaka mı yaptın? Al sana şaka o zaman. Ya bebeğim. Şaka yapmak neymiş gör. Ya vallahi korkmuyorum. Pislik.